kapalibutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4 G's. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na hapon uya po ang alas 4 bareta sa Lado Nacional. Inagyat ni Senate President Vicente Soto III ang Presidential Anti-Corruption Commission o PACC na pangaranan ang mga opisyales na pigi-invelto kaini sa korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Sigun kay Soto, dapat iluwas kan PACC ang pangaran kan mga pigasabi kaining kontraktor, congressman, senador asin miyembro kan gabinete na invelto sa korupsyon sa obras publikas. Sinabi niyang dapat na patunayan kan PACC an sa indang aligasyones lalo na ta maikukonsiderar na suspect ang gabos. Dagdag ni Soto na daiman mapupundo sa laog kan DPWH kung dai mabubulgar ang mga invelto digdi. Mantang kumpiyansa si Soto na daing maski saro sa iyang pag-iribang 23 na senadores ang invelto sa korupsyon sa DPWH. Alas 4 bareta sa Lado Nacional, pinagsurat ni News Director Edwin Peralta, siyempre nakamonitor si News Manager Mardela, si June Napolis sa Technical Control sa IT, si Mark Sian, ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon sa Indogabos, sa muya pong padabang mga parahinan nyog sa bilog na Kabikulan. Ayun, naku, may tumatawag. Sandali, tumatawag yung Pag-asa, wata sa tuya ining akomodaron tulo sa tibaad kung igwaning importante na abiso ang Pag-asa Ligaspi, sa satuya. Hello, Pag-asa Ligaspi. Good afternoon po. Hello. Hello, Pag-asa. Hello? Hello? Ay, baka napilit Tamang-tama, apudan ta talaga sinda. Hello, Pag-asa? Hello? Ayun, napilit. Tamang-tama, apudan ta talaga sinda, Jun. Taod-taod, apudan ta talaga sinda, taod-taod. Taigwa na naman po ni nag-aadang-adang na maraot na panahon, nagbibilog na bagyo, low pressure area. Diyan, uni na sa tangod kan Kabikulan. Dahil bale, sige po, respeto mo na kami sa gabos na miyembro kan familia
Kasabay dyan ang samuya po na paglaom na ligtas ang sa tuyang sitwasyon sa presente pagkatapos na uminagi ang bagyong si Kinta. Buda nasa taho pakita kan laban sa kahilangan na COVID pandemic, bilog na kinaban, bilog na mundo. Siyempre, ang samuyang pagpangapudan na day kita magpuknat sa panarig asin pakimaherak sa amang Diyos na malampasan ta na ining COVID. So mga naghehelang kan COVID, mabulong na. Asin day man kita magkaorlakitan, kitang pigbibiyayaan ning karahaya din salud. Magamit ta ini susog sa kamautan kan sa tuyang kagurangan. Sundo kita alas 5 nin hapon, Bicol Target, kumusta tabian sa indong kamugtakan dyan sa Legazpi? Albay District, sundo sa Daraga. Pati na po sa manlain-lain na parte kan probinsya nin Albay, sa siyudad kan Ligao, Tabaco. Sana po yaong kamo dyan naghihimate tabi. Ano kadakol bagang para hinanyog kasubago? Ano daw kung yaraon man natada man su iba? Dahil naglipat, dahil naghali, dahil nagpalsok ang radyo. Iriba-iba kita tabi sa luwas ang Mega Force Patrol. Walang sawa kahahanap nin istorya na dapat niya tong maisihan na igaw pong pakinabang ang bilog na komunidad. Sa 1st District, si kumpadring Giomar Bien. Sa 3rd District, si Pading Al Armario. Sa 3rd District, si kumpadring Jimmy. Katuwang siyempre digdi sa Albay, Legazpi, Daraga area, si Ans Galero, Renz Luna, si Luwins Burse Barcena. Siyempre, sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control. Yaon dyan si June Napolis, the man from Pulangi. Tranquilong, tinampo June pa 3rd District. All clear. Para maning tumbang poste, di ba? Nagya-iya sana ning diit na igwa sana ning diit na inklinasyon kumbaga June nakatumar sana nin mga 2 botellas yan, mga 2 botellas sana. Dahil pa masyadong minatumbata, 2 botellas pa sana. Sa Newsroom Production Research, News Director Edwin Peralta. Siyempre nagmo-monitor si News Manager Mardela. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Babaloon, apudantan pag-asa, tibaan lamang po masimbag kita adi sa tuyang programa. Mas maray na ini na adaptaron tagiraray so kaitong dati tanang pinagigibo na nagkapirang aldaw pa bago mabilog ang bagyo antes pang maglaog sa teritoryo kang Pilipinas. Naiisihan ta na ang magiging hiro-hiro nakakapag-antisipar na kita. Iyon sa pigapod na lead time. Ano tabi? Yan, lead time. Okay. Okay, one more. Kunday dumang kita sa sarong linya de telepono. Tabi. Sige, dumang kita sa sarong linya de telepono. Kan pag-asa. Tanganing maaramantaan sitwasyon yan. Tauyan na sa may Bicol region. And ang sabi, pararehong uda na kuan. Pararehong uda na what's happening? Ito ba? Sarap pa. Ano ba naman yan, Globe? What's happening? Wala na ba kayong ibang alam? This subscriber cannot be reached. Okay, ini man lang ang pinag-aapudan. Okay. Sige, tabi. Mahanap kita ka itong number ni na pinagagamit pa. So, sarong telecom provider. Pero dai ito duman, pero may pigagamit ninda. So, saro. Dai bale. Yan, maray na hapon tabi. Nagdadangog sa DCGB Permi. Si 8441. Marahay na hapon. Sige, apudan ta.
Dahil pa man, kumpadring, o kaya June, nakahuron si Sir Cedric. Nadaep, sige. Apudan tata, isihon taan mga developments sa maghapon. Tapi pasumitir na baga, nin initial damage assessment report. So, manlain-lain na Disaster Risk Reduction Management Office sa Albay. Maisihan ta lamang. Yeah. Ay, hello, good afternoon, Sir Cedric Tabe. Afternoon. Opo, we're on air sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Sir, supposedly kasubago baga istorya kita kumusta na po sukan? So report sa Indocan damages sa tuya sa probinsya kung igwa na po. So sa agriculture infrastructure, dahil pang nag-abot sa PPO, ang nag-abot pa sa ng update, so mga sa evacuees bagang dinikamtan na nag-abot na more than 64,000, so evacuated na persons or equivalent na sa more than 17,000 families. Ito pala na-evacuate ka, pero dahil man counted, so nag-evacuate sa mga parintes. Ay, opo. Pera tabi, so ano ini gabos na nakabuelta na sa indang pagrugaring? Iyon na, nagpakauli na sinda. Oho. Nag-order na baga kitang dikampan kasi bago. Iyo po. Perang head count ito gabos-gabos. So, dahil kung matandaan, basta more than 64,000 families ay persons. Ay, sobra sa 60,000 na persona so pinaibakwartang nakaoruli na Sir Cedric. Ano po? Mm. Hali sa 17 o hali sa 17,000 man na family. Ayaw, halos sa 17,000 families. Ayan, ano dakol-dakol na palang tabi adi. Hindi Pagkatapos, pa kasabay naman na nag-restart sa parentes. ayo, dai pa nagkasabay duman so dumagos may apod baga ka nakiulakit nakiulakit. Ayan, sila kung ito. So, Ay sir, medyo nagpuputol-putol lang smart. Maapod ako duman sa sarong mong number. kumusta na, Lau? Kumusta na? Ay pwede na po tabi Sir Cedric, opo. O ayan, ang normal kayo na portion ka nag-uulakit sa mga relatives, sa mga parentes. Sobra yan, kaysa naman sa nag-iiba ka sa eskwelahan. Ay, Mas dakol. Kaya, ang estimate ko dyan, talagang sobra sanggatos ang population na talagang naghali sa sandang harong. sobra sa 100,000 albay wide. Oo. Naku. Iyo. Opo. So nata ito sir ta daita isinabay diyan sa report tabi na pinag-unabitan mo. Dahil man ito nakakasabay sa paglibot ng data. Ang paglibot ang report sa eskwelahan, madali. Pero sa mga private houses, mapagal ito kung maharong-harong sinda. Iyo managad adi. Ya kaya ang pinagre-record tulo so nasa eskwelahan na designated na evacuation centers. Oo, ito sa organized. Opo. Mhm. So itong nakaaging kalamidad sir ay bago kita diyan so duman sa rapo-rapo baga sa buhatan gabos na accounted tabi sir nakauruli na. Iyo accounted for na sinda. Iyo. Pero sa bagong agang pigano ko, monitor ko sa mga RIMOs. Maribo ko ng ayam ko. Panahila ako kay maribo ko. So ang kuya, ang nareparo ni kasubagong mga aga pa. So kuyan, so balik ka ito baga. Takot man common bread. Ito so ang possible ka ito baga. May mga may mga mahapa ka ito baga. Mhm. Pagkatapos, iliman ako yan. Iliman na tamakasok ng radyo ni Jerry. Ano ba ako sa auto? Kaya mapapirma. Nago. No? Hello. So sa malilipot ka, ikaw man na sarong barangay, na bako pasabot sa bako. Mhm. Sa natumbahan man ito kilap na IT, akasya. Mhm. Pero kabastolos, passable. Pero ang nanutaran ko rin libaga, sabi Pio, sa bagyong ini, minimal sa damages. Ang primero, ining sa mga kahoy, nakatabang sa training. Iyan, tama Sir Cedric. Opo. Mhm. Nakatabang sa training dahil sa pag-train,
madali ang tulos madalaganan so tinampo ka auto. Kakulang ang nagkaturong bang kahoy. Ay, totoo, Sir Cedric. Totoo. Iyon sa obserbasyon mo, man kan kami nagre-rekorida, timing. So pag putol naman din mga kahoy baga, so annual na pagputol din do kayan, paglalaog kan panahon kibagyo. Iyo. Oho, including itong so danyos sa mga kable as in poste ng kuryente. Iyo. Tapos ang saropa, so ayan, dua ayan. So passable tulos. Ikadua, so mga kuryente, madali tayong i-restore dahil kulang ang danyos naman sa mga poste, kulang ang natumba dahil kulang ang natamaan, nalinya kang kuryente, ka natumbang kahoy, taday nga tumbang kahoy. Iyo. And in fact, duman sa Samuya, diyan sa may boarding house, iguan ng kuryente kasubago pang mag-alas 11 pasado. Budada ining mga nagkaturumba. Day pa dyan sa Indo. Hindi, pag kung nagdadangog ang APEC, baka makaraman na yun. Day pang kuryente dito sa Inutan kan Washington Drive. Day pa dyan ni Kor. Samuya kasubago pa. Pag na ako nakacharge, dahil na ako ma-interview. Ayaw na nga niya. Kaya ka, apek pa kuryentehin na duduman sa lugar ni Dr. Cedric sa Sunrise Subdivision. Dahil na ba, importanteng interview ni Sir Cedric. Nako, sus Mario. Di iyo masana, Tapos, sir. ang sarap pa kayan, sa pag-trim ka, nakulang bagay iyan, tabako sa nang linya kang kuryente, mga properties, katong sa mga may harom dyan sa gilid kan tinampo. Ano iba kaya nagkakaurolog ang kudal? Ano iba may natutumbahan na harong? So dagdag pa yan sa rehabilitation baga, duman sa mga damaged houses. Oho. Nakatipid man sa mga private owners dahil nabawasan man ang danyo sa sendang property. Iyo po, oho. Buda, so saro, pabalikan ta itong so sa linya ng kuryente, dakulang pasalamat kan APEC, taso APEC, taon ang binilang bago tinawan ng permiso kan DNR na magputol sindakan mga sanganin kahoy. Pero nga yan, ma-realize ka ng DNR, ka-partner ta rin ang DNR, kasabay ta sila din sa team. Iyo po. Ma-realize kang DNR na talagang dakulaon na bagay ining pig tao sa to yung authority kang DNR na mag-trim. Po. Yan. Dakulaon na copy. bagay ini savings sin kang gobyerno, savings sin kang APEC, savings sin kan mga private owners kan mga pwedeng badanyaran, and then nakakatipid kita sa time and efforts in terms of restoration kaning electricity and other utilities like telephone, dahilan ta nakulaon na bagay ang tabang kayan sa ekonomiya. Wow, iyo tama. Pero sana, pag dahil mo na-restore tulos ang kuryente, ining mga locking system, the electronics na bagayan, mas yung ATM, affected ang network yan, offline yan. Nako. O tabang bagayan sa komunidad na maski dahil ng bangko, sarado ang bangko, pero may transaction sila, makakabakal sila kag gusto dahil igos silang kwarta dahil may ATM. Iyo. Because day nadanyaran, so linya kan kuryente kan mga sanganin kahoy naan. So ining nangyaring ini, pareho may social and economic benefit Iyo. na nakukuha kita dyan. Iyo tabi. Now, duman, balikan ta sir, iigilitan ng unay na trimming nindo. Duman sa nangyari sa buhatan, igwa ka na ning initial input kung ano man agad so nangyari. Nata naka-sale ito, maray nga ita nakabalik gabos. Pero masurat naman sa DILG. Susuratan naman sa kapitan, papagyon kay Mayor Galicia. Okay. Ano ang Sa hahapoton, papaliwanagon kung nataaro ka ito nangyari despite of issuance ng advisory. official issuance pati tabi nag-advisory. Oo, Biyernes. Pero papaliwanagon, kasaro yan na violation, sanction yan kang DILG. Okay. Igo pa ko saro. Tapos authority and accountability yan kang barangay official. Aba, igo pa lang ning katakod na authority and responsibility and accountability sa barangay. No, dahil chairman sila kang BDRRMC, ang purpose mo pag may calamity is protect the welfare of the people. Ay, sus, bako palang basta-basta kung may nadiskuido duman sa mga parasira na ito, Sir Cedric. Ano po? Oh, nasa ako yan pa yan, violation ng constitutional provision. Okay, now, kasubago, Sir Cedric, may pignangalas ako. Tamay nag-apod naman sa ko na mga kapartidaryos kan itong so mga parasira. Di kasubanggi baga, nasa tahaw kita kan broadcast, kasubanggi, may nag-apod sa kuya na nag-i-informar na yaon duman sa Lawang, Northern Samar, sutulo initialmente na parasira na tagabuhatan. Then kasubagong aga,
Ay nagapon sa ko na so lalaki na ang agom niya tugang ka itong saro sa nakabulta kasuhapon. Yan. Mm. Na yaon na da sa rapo-rapo kasubago. Sabi ko, paano nakasuhapon o kasubang ipigtataram pa sa nang yaon sa lawang. Antaramon gari sinundo duman o di. Nagbayol. Tapos paano man iyan na makasugon ng dagat? Isang sabihin, bawal pa, naglawod sila. Iyon na naman nga ni ang punto ko kung kasubago niya kung may nagsundo naman dawan. Ano sabi? Haranihon masana paano nga iyan diyan sa buhatan bud ang lawang. Ang maagi ka sa Bernardino Street, makasugon niya ng dagat. Iyo nga ni. Sabi ko, naglalaog sa isip ko, sir, baka may violasyon na naman duman sa protocol na ipinag-impon na natong no sailing. Oo, dahil bawal pa. Sagot may signal pa, dahil piling i-lift ang no sailing. Iyo nga ni, kasubanggi pa sila nag-apod sa kuya so dating kapitan kan buhatan. Ngunya na aga, pag programa kong alas 9 pasado, may nag-apod na naman na subayaw niya, so agom niya, tugang kan saro ka itong sa mga nasa pod na nakabuilta na nga ni. Saro ito duman sa mga nasa lawang nakasuhapon. Ngunya, niyaon na da sa rapo-rapo na paano niya ako? Jesus Mario, paano da Sir Cedric? Maraya tadeng na-discoido. Kung iyan so nangyari man agad na sinundo naman, maraya tadeng na-discoido na naman. Ang sistema ka yan, pag may missing, madulok sa gobyerno, maibi sa kapamilya ta, tabangin kami, mahanap mo ngayon sa agong kong ito, missing tapos sa aki ko, nagsira ngayon, dahil na ngayon, napadpari kong sindi, ngin ako ko Kita tabangan ng gobyerno. Panatabangan ng gobyerno na ako na, lamayan. Pag taon-taon, madulok na naman sa gobyerno, tamata, pahagad na naman kitabang, pampalubong. Isus. Ay, nagko, tabi. Pero bako yan ang question dyan. Ang question dyan, so violation, so offense. Yes. Kan pag-violate, duman sa advisory. Opo. Pero yaon na nga sabi kan kahuro ko. Yaon na talaga nga sir duman sa rapo-rapo. Yaon na talaga nga duman sa tulo. Ko paano nasundo? Nakasubanggi pa sana. Sabi ko nasa signal number 2 pa kita kasubago o number 1 nga ni for that matter. May nag-sail siguro talaga. O taday maning eroplanong malayog from Law ang pasiring dyan sa rapo-rapo sa buhatan. Ay nagkakapara daw Sir Cedric Tabi So Bahala na kayo. Kasi ba magkaigong investigation, bahala na sila kayo magpaliwanag. Opo, Tapos kung may tabi. offense sa iyan, dahil tama sa naputol na. Ayun, naputol na. So, oro niya to kay Sir Cedric. So, apudan ko giraray si Sir Cedric. Tanganing makonta and kung igwa pang gustong idagdag si Sir, sa tuyang mga para hinanyog. Naputol na Sir Tabi iso sa tuyang apo diyan. Okay. Hello. Sir, naputol Tabi. So, iyo masa na po Tabi ito Sir and waiting pa kamo diyan duman sa paluwas din dong direktiba na mag-report na so mga MDRR mos kan damage Tabi. Iyo nagre-report na sinda pero sa iba da sa aga makakasubit ng report baka final damage report na tanag i-record sila mo niyan. Iyo Tabi. Pagkatapos pala so ispigisyo tang advisory ka so hapon na suspension of work and blended learnings. Piglift na yan mo niyan. Okay. Oo. Igo na kamong isyuan sa man Tabi. Kaya back to work na yan, back to school, back to blended learning or online classes. Sa aga. Kaya lang, kung may problema pa sila sa kuryente, ang suspension kang online classes nila, mag-localize na ang DepEd. Kung sisay ang day pa kaya, bahala na sila. Kung sisay ang kaya na, then they can proceed. So, ididiligar duman sa local school administrators na sa Nagayod, Sa administrators na sila. Oo. Pero so work, public and private, go ahead na Tabi, Sir Cedric. Balik na kita sa trabaho sa aga. Bako man, sabi kan mga LDRR most, minimal ang damage. Kung sabihin, di kaipuhan na mag-extend kita dahil lanta, naman kaipuhan silang magparatrabaho to restore kan silang mga disruption sa properties nila dahil halos minimal ang disruptions. Opo. Sige, iyo man sana Tabi, Sir Cedric, taon-taon apudan ko man so pag-asa taigwa na naman ng low pressure o yan sa may Bicol. Kasubago, naghurong kami ni Sir Ariel na sa Mudio, by Wednesday at tibaad lumaog iyan sa teritoryo na kang Pilipinas naman and may mga projections na mababa na naman. Jesus Mario. Hindi, bantayan ta naman. Bantayan ta naman. Barantayan naman kita. Dahil naman yan magpugol. Iyo nga ni. Sige Tabi. Salamat din maray, Sir Cedric Tabi. Salamat man Tabi. Sige, thank you so much. Mga tugang si Sir Cedric Daep, pamayo po kan
Albay Public Safety and Management Office sa satuyang pagkikipag-ulay. Alas 4:35 nin pagkahapon, mabelta pa ang programa pakalihis kan mga pagirumdom. An oras hatod sa Indokang Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D.
dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, May Kay ka! Dekalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actima Generics. Ang Actima Generics ay available sa Generica Drugstore. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Day kita nakakakontak sa Pag-asa yun. Yan. Kaya, day bali, mga G na sa nakita na daiyan mag-develop ano. Yan. Ay, si Pading Jomar, sige, Pading Jomar, tabi. Yan. Ano daw ang pasistema ta? Si Pading Jimmy man naka-standby. Si Pading Jimmy muna tabi, Pading Jomar ha. Anilaw ta nag-text si Pading Jomar. Sige, ilaw tango na si kumpadreng Jimmy na nasalita sa dagdag ng mga istorya yan sa palibot. Pading Jimar, hay na hapon, please go ahead na. Salamat, Abi Padi. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Nagparabagsak na naman sa Urandigdi sa 3rd District. Kaya paklas sa Libon, pinag-monitor giraray niya to. Naghalap giraray kita niya na paghapon sa MTRRI mo kay Sir Ian Siciliano. Mantinido, dahil pa na agihan tabi pa din so sityo paklas sa Zone 4 Libon. And so pasiring sa Pantaw, an survey na pinagbaluwas linuman ang niya na pagkahapon na Mayor Des Maronilia kung siya ng pwedeng alternatibong agihan. Pwede na ang mga ragi duman sa barangay Bacolod. Pabacolod. Maluwas na Burabon. And so duman balda ni duman sa Bonbon sa Libon, diretso na yan sa Pantaw. Yan, Bacolod, Bonbon, Libon, diretso ng Pantaw. Bacolod, Burabon,
Bonbon. Yan, Bacolod, Burabod, Bonbon, ang stretch nan kan iyon. So nagkakawikaw pa ding Jimmy na harayo Harayo, oo. Harayo yan. Pero kung dahil manin importante talagang kung palampaso na mo na ta, dahil mo maintindihan ta, halimbawa ngayon dahil managuran, ababa so tubig duman sa may Bonbon. Diya ko nagparauran duman sa taas. Yan. Natimpuhan mo baga, pag-una mo dahil kiuran, o tupal naguran sa, dahil ka na naman makalampas, sa kulong kalugod. Iyo, iwawa so tubig hali duman sa kaitaasan. Opo. Okay, sige. Kaya nga ni, sagkod sa momentong ini, igwapanin mga evacuees sa Libon tabi pa di. Ayan, kaya dahil pa palang pipabuelta, ade. Dahil po pipabuelta ta, dahil pa maintindihan ang sitwasyon kan na panahon. Binabiglang minakusugon, ang bagsakan uran. So, daiyan gayud duman nakasabay sa pigasabi ni Dr. Cedric sa kaulay tangon niya sa programa na nakadicamp na, daiyan nakasabay gayud. Oo, niyan interview niya to kay Mayor Das Maronilla. Evacuation sa 1,445 at 4,774 individuals ang nasa evacuation. Hindi pa po. Ang pinadikam lang po naman sa mga safe area. Pero sa may mga lead na problema pang barangay, lalo na po na-identify ng flash flood area, tapos yung landslide prone area, yun, dito na muna po na sila. Opo, kilibanang po ako. Okay, so yan tabi pa de, na sitwasyon sa Libon. Sa Cats Basin ba kay ang Libon, ang gabos na tubig from Ligaw, diretso yan gabo sa Libon. Pagkatapos, paglampas sa Libon, diretso yan sa Bato, Lake Bato. Pag nagpuno duman sa lake, mina-atras man giraray ang tubig, bigdi na sa Libon man giraray. Iyan, Gari Planggana. Gari Planggana. Kaya pinag-iisip digding solusyon ni sa perennial problem bagay ni digding, pag-iisip ni Mayor, i-desertan kasalugan digdi sa kalibot at Libon. Mas puro pa paano, dahil lamang arapaw ang mga tubig at sin nagkakaralan to pan pati mga tinampo, mga kabasan tabi pa rin. Roger Kopya. So yan tabi pa rin. Sa to yung mga by the way, may pahabol pa lang si Mayor Das Maronilla bilang Mayor's Liga President sa mga alkalde dito sa probinsya ni Narvaez na nagapuda sa iya si Gobernador Al Francis Pizarra na kung pwede abisuhan sa mga alkaldes na rikas-rikasan ang pag-validate, kuha kan mga damage report, sumiter kan report, alin sa mga LGUs, mga alkaldes, dahil kay puwan niya may sumiter sa probinsya. Sa probinsya, igwa mga din mga disposisyon nagigibuhon. Once na nagkatiri po nagabos mga reports na hari sa manibebang barangay, bilog na munisipyo tabi pa rin. Iyo, tamang-tama. Tayo ang su tema man ni Dr. Cedric Casubago. Dahil mapagayan nariresibitan, nagkukolekta pa sa mga LGU. So, rikas-rikas ang tabi yan. Tapos si Gobernador na nag-apod sa Indo tabi. Ang problema man, dahil naput niya to sa mga mayors digdi sa 3rd district, kung ano ang rason dahil pa masyad nakapaluwas kay mga maski tentative na unofficial report hali sa mga barangay, damage report kunigwa, landslide, damage kan infra kunigwa. Ang problema dahil pa ni pa sa ball ang mga lugar. Ano ba? Dahil ki-signal ki-cellphone. Yan sana. Okay, may diferensya ang mga komunikasyon pa. Sige. Okay, so yan tabi pa rin. Mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Okay, sige akong maapod ki kumpadreng Jomar, kuan si pading Jomar, igo paning mga istorya hali ba dyan sa Premier Distrito kan Albay. Iyon ang padi na nagre-ring naan. Iyon na tabi yan ng smart ko. Kumpadreng Jomar biyan hali sa 1st District kan Albay, pading Jomar, marahin hapon. Go ahead tabi. Salamat padi, marahin hapon man sa mga paraan tamay. May sarong barko na pig-imbestigaran ko niyan ang lokal na gobyerno kantiwi matapos na matanaw ini naharani sa Kurangon Island ngunyang pasanang hapon. Sa pakikipag-olay kan DCGB News kay Mr. Maui Damo ang MDRRMO officer kan Tiwi sayang sinabi na nag-report sa iya ang fishery law enforcement team kan Tiwi sinagsabi na may barko na natatanaw sinda
nasa pagilid ng sarong cargo ship Oho. na posibleng nakasadsad sa Corangon Island. Aba. Ang Corangon Island, kumpuesto ini pa din so coral reefs. Ay, mga bahura. Roger on that, na posibleng kung totoong nakasadsa dito, dakulan distrosong dara. Iyan. Sige, dapat maaktibaran ang Coast Guard. Ano? Roger, sa susog kay Damo, nag-orden tulos si Mayor Ami Villanueva sa flat na dumanon itong barko asin imbestigaran kung ano talaga ang sitwasyon. Sa mga oras na ini, niyaon duman ang flat o ang Fishery Law Enforcement Team para imbestigaran tabi piyo. Mientras tanto, pinasyarang ko ang Coast Guard kung saan nakaulay man niya to ang pamayukang Coast Guard sa Tabaco. Amigo mo daw ini, si Petty Officer 1 Road sa Adamos. Yan, si Sir na Adamos. Roger, na dai pa nin narama, dai pa nagpaabot sa Indian report ang tiwi, dapit sa bagay na ini. Ako na sa puminaabot yung report. Yan. Itinao mo na ki Sir na Adamos o report. Roger Ronald, kaya nakatalaan sinda na magapod duman sa lokal na gobyerno kantiwi, particularmente sa MDRRM o chairman, para aramunan sitwasyon asin makapag-akudir ang Coast Guard kung kinakaipuhan na. Lalo na kung nasadsad ito duman, and igwanin pati DENR kasabay na dyan sa Kwan. Sa BFAR kasabay na dyan na dapat mag-araktibar. Roger Ronald, so sa presente pa din yun ang sitwasyon and siguro after a few minutes, pwede na akong mag-follow up giraray kung may development na ang istoryang ini. Di ba maaraman ta pa di kung ang barko is local na registered o international yan. Tadyan, baga may naglalaog ng mga international na barko dyan sa Tabaco. Roger pa rin. Diyan malanggad maagi sa may Corangon na yan. Correct. Sige. Siguro kung kakakusugan ka na paros ka sumanggi, siyempre dahil na nailing na maray so agian, kaya pwedeng suminabit duman sa mga coral reef sa Corangon Island. Posible. Sige. So ayan pa din mga initial information ka na istorya ngayon. Abangan na lang ang mga follow-up. Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Yung mga viewers niya to sa DCGB News Online, dahita na po na-acknowledge, gabos-gabos ha. Wala anyway, tabi. Babasahon ko yan na sa indog mga ipinaabot and sa mga texters man niya to. Salamat in maray sa pangarang kambilog na puwersa ka news team. Si Pading Jomar, Pading Jimmy, Pading Al, si Ann, si Renz, si Luens, sa Manibela, si Henry Baymata, Technical Control, June Napolis. With IT, si Mark Sian sa IT, Director Edwin Peralta, News Manager Mardela. Ako po si Pio. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.